pwy fydde'n meddwl bod yna gymaint o bwysau ar ddau reolwr a hithau ond yn bedwaredd gêm y tymor. Owen. A mae Owen di cael honna mewn at Edwards! Tara postyn syth i ddech ar golwr. Mor lwcus. Am symudiad eto'n heiddi gol ar ei ddiwedd i. Dros y waw, gyda Connolly. Postyn cyntaf na, dyna lle mae'n mynd. Mae pêl grisial Malcolm Allen allan. Ac o'n i bron iawn o gofyn iddo fe be di'r rhifau loteri heno. Oedd angen arbediad campus cywir, oedd hi'n gic gywir. Faint o weithiau, da ni'n gweld golwr yn cymryd un cam i'w chwith o fan hyn. Dydy o ddim yn neud yna, ond am arbediad campus. Mae hwnna'n uchel, mae'n ddodd. Modi'm mynd amdani. Da ni'n di sôn amdano fo. Ac yn sydyn, fo sy'n agor y sgorio. Wel, dyna chi bêl droed. Ia, Richard sy'n gael y peniad dwytha. Ond mae Modi'm ar y postyn bellan penio i nôl i'r ardal lle. Mae'n gwybod mae'n chwaraewyr i fod. Dyna lle oedd Richard o'r i'w lathan. Ia, Richard gath y peniad dwytha. Ddim cam sefyll wrth gwrs oedd mynd drin ar llinell gol dal i fod gan Llandudno. Ydy hon yn mynd i fod yn gêm lle dyn nhw ddim yn mwynhau'r meddiant ac yn sydyn yn gallu sgorio. Yn sicr, mi fydd Llandudno yn brifo ac yn brifo'n arw. Thomas ar draws y gol. Ar draws i mewn i'r gol. A maen nhw wedi taro nôl yn syth o fewn munudau. Oedd o'n bwriadu honna? Dwi ddim yn gwybod. Do'n i'm yn ei disgwyl i, ac yn sicr, doedd golwr y Derwyddon ddim yn ei disgwyl i. Dwi bob tro'n deud, di'r dyn sy'n croesi'r bêl byth yn sgorio. Am ffliwg di hwnna! A mae'n rhyfedd meddwl, tasa'r gol na ddim di dod cyn yr egwyl. A Llandudno mynd mewn ar yr egwyl, wedi cael gymaint o'r meddiant yn dar i holi ac yn gwybod bod nhw'n methu sgorio. Fe allai di bod yn stafell newid drist. Mae'n stafell newid allai di bod gymaint hapusach. Owen ar ergyd, a mergyd, ac nid am y tro cynta, y pren yn achub Cefn. Mae bod tro'n codi'n yma ni, dim yn mynd i fewn i'r gornel. Mae wedi'n torri traws yn y diwedd, ond eto, neith hynna effeithio y ffordd mae Llandudno'n chwarae. A mae un peth yn amlygu hun yn y 5 munud cyntaf ail hanner yma. Mae'r ddau dîm yn mynd ymladd yn galed am unrhyw feddiant. Bêl mewn gan Hewitt. A pwy oedd yno gyntaf? O John Owen. Ddyle wedi gyda well o fod yno gyntaf, Malcolm? Wel, mae o'n darllen y bawns. Mae yna gyntaf. Mae rai fo wedyn jyst canolbwyntio cadw hwnna lawr. Oedd angen pas well. Davies yn trio geid rhywbeth ohoni hi. Rittenberg yn rhyw ddawnsio i greu lle gwaith da ganddo fo. Unwaith eto. Y bas sy'n mynd i gyfru. Modi'm mynd amdani! Fasa honno di gallu mynd i unman. A Modi'm fel gyda'r gol agoriadol oedd wrth raidd y cyfan. A Davies fethodd y cyfle. Mae hon yn uchel, mae hon yn un dda! Ac mae wedi cael ei rhoi i mewn i'r hwyd gan Nathan Peat. Fo oedd gyntaf. A chic osod unwaith eto yn chwalu Llandudno. O Nathan Peat ar ben ei hun yn rhedeg i mewn a mae o'n just uwch na pawb. Mae Cai Edwards yn meddwl, ti'n gwybod be, mae hynna'n marcio amaturaidd ganddo fo. Mae rai fo'n neud mwy i stopio hynny ddigwydd. Mae Peat, ia, mae'n asesu'r hediad y bel yn sydyn. Mae'n neud o'n uwch na pawb a wedyn mae'n just penio lawr. Hawdd o gol. Dwi'n meddwl oedd o'n bwysig i ni gael y 3 pwynt heddiw. Dwi ddim yn dod yn tîm sal dros nos ac oedd pawb yn gwybod hynny. A ni'n mynd yn ôl i be a ni'n gwneud yn dda blwyddyn diwetha a chwarae ddau blaenwr i fyny ffrynt. Ildio dipyn bach o possession iddyn nhw, ond yn diwedd, ti'n meddwl, ni'n heiddi ennill. Ia, fedra i'n mond wneud hynna hyn, da chi'n gwybod, ond eto dwi'n cymryd bob cyfrifoldeb fi sydd wedi dewis y sgwad yma. A oedden ni mor dda am hanner awr cyntaf, ond mae hynna i gyd yn ffols. Os na da chi'n cymryd cyfleon, mae cadw'r bêl a pasio mor dda nathon ni i gyd yn ffols, achos mae'r gyngrair yma'n unforgiving fel maen nhw'n dweud lle, ond na, fe rai ni asesu beth sydd wedi digwydd hyn yma, a gobeithio mynd ymlaen eto nos Fawrth. Yeah, we've played some good football, the first 3 league games, but we've been
finished in the 90 plus minutes in 2 or 3 games, and it's been disappointing. But we've stuck to our principles over those 3 games and again tonight, and that was the main thing. And the most pleasing thing as well is we stuck in through some difficult times in the game, and I think we battled to a good 3 points which we needed. Dyn ni bod yn bob game dyn ni wedi chwarae, a dyn ni bod dipyn bach yn anglwcus, ac dwi'n meddwl mae tîm wedi gwneud gwaith caten yn ni rwan dipyn bach mwy, rhoi mwy o parch iddyn ni, ac mae fyny ni rwan fel grŵp i sortio nhw allan, a momentum yn newid, un game, a pethau newid mewn pêl-droed, ac mae'r Derwyddon yn ôl. Nathan, how much of a challenge were Llandudno? Yeah, they're a good team, they're always a good team, but first half we decided to turn them. But yeah, they're a good team, keep the ball, move the ball out wide. John Owen hurt us a lot. And nice to get that all-important winning goal as well. Yeah, 3 points on the board. It's good to get going. Ti'n teimlo dan bwysau? Dwi'n teimlo dan bwysau, achos mae Llandudno'n glwb fawr. Mae'r planiau sgyn nhw tu ôl yn y cefndir llun anfarth, ac dwi o hyd roi pwysau ar yn hyn, diolch os dwi wedi colli 3-4 gêm ar y bones, nes dwi jyst wedi colli 1. Ond mae rhaid i fi stepio fyny, mae rhaid i'r chwaraewyr stepio fyny, achos cyfrifoldeb fi, a dwi licio pwysau, achos dyna pan dwi'n yr uwch gyngrair, dwi wrth y modd efo pwysau. A mae rhaid i gael y fuddugoliaeth, a mae rhaid i hynna fod yn erbyn Bari wsos nesaf.